Lagunov , ma helistasin teile . kas uus mees ? jaa . otsi tiku tulega , pole kuskilt enam saada . töötahe on , jamu on , töö on meil lihtne , kaup tuleb sisse ja kaup läheb välja . ei midagi muud . selge . pikka , soovin teie pikka tööiga . rammu on . rammu on . tahtmist on . on . soe tuba . soe tuba . klient juba ootab , olge nii kena , viige see kass sinna ukse juurde . see kast . see kast . hästi . selg , selgal ei valu . tihti juhtub või ? ei , vahest on . esimest korda või ? on juhtunud küll , aga . kus on hästi ? jah , vist küll . ja . kolm minutit . mis meil juhtus siis ? selg . ei oska öelda . võtame selle peale . kui vana mees on ? neli . 44 ? jah . kas teil on varem ka selliseid probleeme olnud ? mõniga . kas praegu kuskilt väga valutab ka ? selg . kas valutab või on kange ? kange . aga valu ei ole kuskil ? kange valu . kas praegu kuskilt valutab ka peale selja ? ei . lihtsalt kange tunne on ? jah . aga kuskilt otsest valu ei ole ? ei . hingata saate ? väga hästi . esimest päeva , esimene töötund . ai ei , ma ei tea . hingata saate rahulikult ? väga hea on . tulete meiega kaasa , eks ? jah . kõik on rahulik , ma olen teil silma peal . hästi . praegu kuskilt ei valuta ? ei . saate omal jalal käia ? jah . väga hea , tulge minuga koos . doktor , mis te arvate , kaua läheb ? ma arvan , paar-kolm päeva , siis on mees jalul , kindla peale , ei ole hullu . no kui tal praegu otsest valu kuskilt ei ole ? Vambula Lagunov . tere . tere . ma olen jälle terve . mis teiega seal tehti ? natukene . määriti ju . jah . ikka töö , töötahet . töötahe on suur . uskumatu mees , uskumatu mees . võtke sealt viienda otsas see tsemendikottide pakk . hästi . klient tuleb kohe , pange sinna ukse juurde , näe käru on siin . selge , jah , käru peale ja . käru peale ja siia ukse . ja sinna . mis juhtus ? oota, ära liigu . ma kutsun kiiremini . ei ole vaja . on. Võtan veel midagi alla või ? kas võtan veel midagi alla ? jah , oota . Töö on vaja lõpuni teha . sama mees , jah . nii , mis meil siin juhtus ? Töö on vaja lõpuni teha . nii , kas pea ei valuta ? pea käib ringi . mis teie naise nimi on ? ma olen Eesti mees . ma tahan tööd teha . mis teie naise nimi on ? Arbuusjane . mis asi ? Arbuusjane . mis asi ? Arbuusjane . Tere , kas Arbuusjane ? et Vamps läheb praegu , läheb haiglasse . ei ole midagi , ta kuulis . tere ! ma olen Vambula . ma tean . Lagunov . jah , ma olen nüüd tagasi . mu hea sõber . pange mind palun veel kord proovile . üks kord . ma teen viimast korda . jah . kogemata juhtus , selga ei teadnud seda . jah , kast ka oli ka nii kummaline . see on teil viimane . viimane kord ja . enam ei juhtu mitte midagi . ma töötan , ma olen nii indu täis . usaldage mind . viiendas plastmass happeämbri taga on plastmass raamaturiiul . jah , toon kohe ja saab tehtud , aitäh . viiendas . see või ? kui raisk ! ei , Lagunov ! olen Lagunov ! Lagunovid on alati hakkama saanud . ma tahan uut tööd endale . ma ei taha haiglasse minna . ibe küll . jälle sama mees , mis nüüd siis on , mis me lõpetame ? midagi . kõik on korras . kõik on korras , ma olen Lagunov . kõik on korras , ma tahan tööd teha . ma ei tunne mitte midagi enam .
Tulin tööle. Hallo! Lagunab siin! Hallo! Hallo! Lagunab siin! On keegi! Hall! Tere! Ma tulin tööle! Ma olen nüüd terve! Raive raisk. Hei, Lagunov! Raive, mis see on? On aku. Mis aku? Aju aku. Ei ole mõtet puutuda. Ei ole enam. Ma olen valmis tööd tegema. See on mul tilgud. Magus. Kiirabi. Andres. Lagunovil sai vist jookotsa kuule.